النبي صلى الله عليه وسلم بشر من صلى صلاة المغرب في جماعة في مسجد وقرأ القرآن وذكر الله إلى أن يصلي العشاء جماعة يعطى من الأجر قصرين في الجنة. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagi orang-orang yang memakmurkan waktu di masjid antara maghrib dan isya, salat maghrib berjamaah, kemudian dia membaca zikir, baca Al-Quran, sampai kemudian dia salat berjamaah, salat isya berjamaah, maka kata Rasulullah SAW, dia akan diberikan 2 kerajaan di surga. مسيرة كل قصر منهما 100 عام. Jaraknya dari setiap 2 istana tersebut jaraknya 100 tahun lamanya. ويغرس له بينهما غراسا لو طافه أهل الدنيا لوسعهم بين القصرين غراس. Di antara 2 istana tadi itu ada kebun yang mana jika kebun tadi itu ditaruh di situ penghuni penghuni bumi maka akan cukup semuanya. سيدنا الإمام العيدروس الأكبر عليه رضوان الله يقول الكنوز كل الكنوز في عمارة ما بين المغرب والعشاء. Al-Habib Abdullah bin Abi Bakar Al-Idrus, kakek beliau juga kakek kita, mengatakan keberuntungan di atas keberuntungan, bahwasanya mereka yang memakmurkan waktu antara maghrib dan isya memakmurkannya dengan kebaikan. وكان من عادات تريم عندنا وكثير من بلاد المسلمين. Dan Allah Ta'ala adalah zat yang paling dermawan untuk kepada kita. عندما تخرج من بيتك إلى المسجد تعطى بكل خطوة حسنة. Ketika kalian keluar dari masjid, ya, itu keluarnya saja Allah Ta'ala memberikan setiap langkah dari kita, dari kalian semuanya mendapatkan 100 kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. وتمحى عنك بكل خطوة سيئة. Setiap satu langkah kita dihapus dosa kita. وصلاة الفريضة في المسجد تعدل حجة. Dan sholat fardu dalam masjid itu dilipat gandakan seperti antum mendapat pahala haji, kata beliau. وصلاة النافلة تعدل عمرة. Dan sholat sunnah itu pahalanya sama seperti orang yang melaksanakan umrah. ولهذا كان سلفنا الصالحون عليهم رضوان الله لا يفرطون في الصلاة في المسجد أبدا. جميع صلوات في المسجid. Makanya orang-orang soleh itu terdahulu, ya, tidak mau melewatkan sholat fardunya kecuali di masjid. Mereka melakukan sholat jamaahnya selalu di masjid beliau. Mereka orang-orang soleh itu. لقول النبي صلى الله عليه وسلم لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجid. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, maka tidak dianggap sholat benar-benar melaksanakan sholat fardu bagi orang yang bertetanggaan dengan masjid kecuali sholatnya harus di dalam masjid, berjamaah di dalam masjid. سأحكي لكم قصة عن أحد الصالحين المواظبين على صلاة الجماعة في المسجد. Beliau akan memberikan kisahnya orang-orang soleh itu yang demen, yang istiqomah dalam masjid. هذا رجل صالح مواظب يوميا على صلاة الجماعة في المسجد، وحتى عند وجود عذر الصلاة الجماعة يخرج إلى المسجد. أعذار الجمعة والجماعة يخرج كما قال صاحب الزبد، وعذر تركها وجمعة مطر وواحد وشدة البرد وحر، يخرج في هذه الظروف الصعبة. Kan diceritakan ada orang soleh yang mana dia sudah menjadi rutinitas dia, sholat fardunya selalu ada di dalam masjid. Bahkan dalam kondisi udur, yang mana beliau mengatakan bahwasanya udur untuk tidak melaksanakan sholat jamaah di dalam masjid yang disebutkan di dalam kitab Zubat adalah termasuk salah satunya jika hujan deras dan di situ ada becek dan tidak memungkinkan dia untuk berangkat ke masjid, tapi dia tetap memaksakan untuk sholat fardu di dalam masjid. وفي تلك الليلة خرج لصلاة الفجر، ويقول النبي صلى الله عليه وسلم بشر المشائين في الظلام بالنور التام يوم القيامة، المشائين المساجد بالنور التام يوم القيامة. Dan di waktu itu beliau keluar dari rumahnya untuk menunaikan sholat al-fajar, seperti halnya yang pernah kita pelajari hadis Nabi Muhammad SAW. Barang siapa, kata Rasulullah SAW, yang berjalan kaki di gelap gulita, ya, untuk menuju masjid, maka Allah memberikan kabar baik untuknya apa? Cahaya yang sempurna, yang abadi sampai hari kiamat. Mereka yang berjalan kaki menuju masjid di waktu gelap gulita, khususnya di waktu isya dan juga salat subuh. كان المطر غزيرا فتوقف المطر ولكن الأرض كانت ممتلئة بالماء. Ketika dia berangkat sholat subuh, ya, saat itu waktu subuh tadi itu turun hujan, kan?
hujannya pun sudah selesai tapi ada genangan air yang tinggi. وهو معذور عن حضور صلاة الجماعة في المسجد لأن العذر موجود كما قال صاحب الزبد وعذر تركه وجمعة مطر وواحد وشد في البرد وحر هناك وحل في الطريق يزلق فيه. Di waktu itu seperti tadi dikatakan bahwasanya terjadi ada banjir atau hujan deras sehingga tidak memungkinkan bagi si orang ini kalau menurut akal untuk keluar ke masjid karena ada apa? Karena ada halangan. Halangannya apa? Seperti tadi dikatakan oleh beliau untuk meninggalkan sholat jamaah ada halangannya. Halangannya hujan deras, becek yang begitu besar sehingga dimaafkan untuk meninggalkannya. فخرج يمشي إلى المسجد وعندما وصل قرب باب المسجد زلقت رجله وسقطت على الأرض واتسخت ثيابه. Kemudian beliau memaksakan kondisi jalan becek, banyak lumpur, dia paksakan sampai mendekati masjid, terpeleset, jatuh, bajunya kotor semuanya. فعاد إلى بيته واستبدل الثياب بثياب أخرى وخرج مرة ثانية إلى المسجد. Kemudian balik ke rumahnya dan mengganti bajunya lagi, kemudian berangkat lagi ke masjid. وعندما وصل قرب باب المسجد زلقت رجله مرة ثانية وسقط على الأرض واتسخت ثيابه. Kemudian sudah ganti baju yang kedua kalinya, berangkat lagi ke masjid, dekat masjid kena lumpur, terpeleset, jatuh, bajunya kotor lagi. عاد إلى بيته واستبدل الثياب وخرج مرة ثالثة إلى المسجد. Balik lagi ke rumahnya, ganti bajunya dan balik lagi ke masjid, balik lagi untuk menuju ke masjid. وعندما وصل قرب باب المسجد كاد أن يسقط فإذا برجل يأخذ بيده ويوصله إلى المسجد. Ketika yang ketiga kalinya dia berangkat lagi, sudah ganti baju, sampai di depan masjid mau terpeleset lagi, ternyata ada satu orang datang memegang tangannya, langsung ditarik masuk ke dalam masjid. فرح منه كثيرا وشكره على هذا الصنيع الجميل. Dan merasa senang dan mengucapkan syukur kepada orang yang tadi menolongnya, yang asalnya mau jatuh diselamatkan, dimasukin dalam masjid. Dia merasa bersyukur dan terima kasih. وسأله من أنت؟ Kemudian dia ditanya, orang yang narik tadi itu ditanya, siapa kamu ini? فأخبره أنه إبليس الشيطان الرجيم. Dan orang ini mengatakan, saya ini iblis, syaitanur rajim. استغرب منه أنت إبليس تصد الناس عن ذكر الله وعن الصلاة وتأخذ بيدي إلى المسجid كيف هذا؟ Kemudian tadi yang bertanya tadi itu bingung, ente ini iblis itu kan biasanya kan menghalangi orang untuk bisa beribadah, paham? Tapi ini kok malah bantu kita untuk bisa sampai ke masjid. فأخبره إبليس أنه عندما سقط في المرة الأولى غفر الله له ولأهل بيته. عندما سقط في المرة الأولى غفر الله له ولأهل بيته. Ketika jatuh yang pertama, iblis mengatakan sesungguhnya Allah Ta'ala mengampunkan dirinya dan juga mengampunkan keluarganya semuanya. وعندما سقط في المرة الثانية غفر الله له ولأهل بلده. Ketika dia jatuh yang kedua kalinya, maka Allah Ta'ala memberikan ampunan kepadanya untuk dia, keluarganya dan seluruh penduduk kotanya. وخاف إبليس أنه لو سقط في المرة الثالثة أن يغفر الله له ولجميع المسلمين. Maka iblis takut kalau jatuh yang ketiga, ya dengarkan, untuk jatuh yang ketiga iblis takut, ya kalau tadi yang pertama mengampunkan dirinya dan juga keluarganya, yang kedua mengampunkan dirinya dan juga penduduknya, maka yang ketiga iblis menolong, takut kalau dia balik lagi dan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka apa? Maka Allah akan mengampunkan dia dan seluruh umat manusia semuanya. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Maka Allah Ta'ala mengatakan, hati-hati kalian dengan setan dan jadikanlah setan itu sebagai musuh kalian. اللهم عصمنا من الشيطان وجنوده واجعلنا من عمار المساجد. Dan Allah Ta'ala menjaga kita dari setan dan juga kita dijadikan oleh Allah menjadi orang-orang yang senang memakmurkan masjid. لأن الصلاة من أعظم أركان الإسلام بعد الشهادتين. Karena sesungguhnya salat ini adalah rukun yang paling agung setelah syahadatain. ويضاعف أجرها وثوابها في المسجد وفي الجماعة وفي الصف الأول. Lebih lagi Allah Ta'ala melipat gandakan ganjaran pahala bagi mereka yang sholat di masjid yang ada di shaf pertama. في طريقة